Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Cynthia Putri Andini dari Prodi Keperawatan tingkat 1. Di sini saya akan memberikan prosedur latihan nafas dalam dan batuk efektif. Malam, Dek. Malam, Bu. Saya yang berdinas malam ini. Sebelum kita pemeriksaan, kita perkenalkan diri dulu ya. Ya, Nama saya Cynthia Putri Andini. Nama adik siapa? nama saya Manuhara Indah Pelapori. Umur adik? Umur saya 11 tahun. Tempat tinggal? Tempat tinggal saya di Mislak. Baiklah, saya akan sedikit bertanya pada adik ya. Ya, Apakah batuk dan nafas adik sudah mendingan? belum. Oke, baik. Baiklah, saya akan menekan adik waktu 10 menit ya untuk tarik nafas yang baik dan benar. Ya, Sebelum kita pemeriksaan, saya mengatur posisi adik terlebih dulu ya. Kalau udah nyaman, Dek? udah. Baiklah, di sini saya akan tekan dulu ya. Ya, Tarik nafas dan buang melalui mulut ya. ya. Coba kita tekan, Dek. Satu kali lagi. Oke, baik. Baiklah, tahap yang ketiga kita akan melakukan tahap ya, Dek ya. Ya, Boleh dicoba yang seperti tadi yang saya ajarkan. Satu kali lagi. Apakah darah yang sudah keluar? sudah. Adik minum dulu ya. Ya. Oke, baik. Terima kasih ya, Dek. Kalau ada melakukan ini dengan positif, badan adik dan batuk dan nafas agar bisa menjadi segar ya. Oke, baik ya, Dek. Terima kasih. Baiklah, hanya ini yang bisa saya sampaikan. Apabila ada salah kata, saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.